Hello markising mapa sini bagi belan nangsukmani mapa tongmani baginyo besarok boromano mapa besarokni bagi belanyo kahamwan sugo mapa tongmani baginyo sungtini kolokotorni bacawo mapa sungma ajaibui hinani purungui kok sanani purungribui je nangsukmani samurok saribui sungno tutili tongo mapa se singyo halimotai mapa keri hingge sungmung sakeli mapa no jotini kotor mapa no pula lama punoknai maparok sungno asake hamjago sungba mapano hamjaknai aboni baginyo sini maparoksi sungno saltal punoknai mapano hamjage borok bonlai hamya borok bonotebo sajangnai tonglak borok aboni baginyo mapano belai kabai kubai hamjaknango tei bono dina nangsugo hambai kublai teplasa kublai barat.